yog tau mas tub. Lawm lawm tom yog tau mas thiaj tom. Yog tsis tau no tom tab sis koj npuj npuj. Ua cov nplooj tsawb ntawd khov dua. Cov nplooj tsawb yog koj xwv mas qhov dej nplooj tsawb ntawd tshwb ntawd khov dua. Nplooj tsawb, nplooj tsawb xwb, nplooj tsawb txho na. Nplooj tsawb dawb. Noj kawg mas. Noj tus tsau sai os. Koj los saib no. Koj kom los hlob no tub. Yog cov koj tsis khov li cov ntawd, cov ntawd thiaj nplaum. Coob kawg na. Coob kawg tiag. Txiv nej ua pem nej os. Ua tsis tshua huv no tej hluas tsis tshua nyiam noj na. Ntsev twg? Ntsev, nyob pem hnab os, pem kuv lub nyuam hnab me ne. Ua pem lawm yog. Lub pas tag nws tsis xais hauv. Lub hnab ntsuab ntsuab ntxiv ne, sab tid ne. Sab ntawd ntawm ib sab hnab me ne. Kuv muab saw peeb no ntsev kuv txob sib xyaw pem rau hauv lawm. Poj niam tau tas, yus coj poj niam twb de zaub, poj niam tiab. Twb ntuas, nws ho ntaus na. poj niam nyob poj niam kho tawv ne tsis ntaus ko. Nyob nws thab xov lim, yeej ntshe muab xov lim rau ev ko. Dhau los cov no tsis yog tsawg lawm ntau lawm. Ua los tsis tas ces txhua cov nrad thiab. Ua kom noj luam kiag ntawd. Ua tib qhov dej me no xwb xam maj, lawv nce ntau kawg tiag yog. Hnub no mas thiaj khau tuaj cais nce tiag tiag. Cov pas dej dhum ua, ua tus npua teb ntawd. Lawv tuam nplaum yom. Tuam ntab yom. Tus npua teb los ntawd. Nws tsis tua lawm, nws tua nrad mas dej nrog nram. Nim no dej liab na. Kuv ntes lub pas, ib yam tias ntxhov na yom. Cov khaub ntau ntau koj pab kuv, kuv fawb kiag hauv los, kuv tseem phib phoov hauv los loj coob coob. Peb pais peb mus, thaum no mas tej coob coob tiag yom. Tab sis mas ntawd, ntawd no, txuj kuv pais ntes, lawv muaj ob hnab peb hnab yas. Kuv hais tias kawg kuv ntes pas ne, lawv muaj peb lus plaub lus. Ntawm koj ntag na. Thaum no mas kuv tus pas loj tiag tiag los tsis nce li, tsob ces nce tsis los haum tsis li na. Hais mas hais li lam dag xwb tab sis mas tus no yog tus coj los xwv hauv qab thiab ntag na. Ua, tus npua teb tiag ua cas tus tub ntws xwb. Ua yog nce tawm los tas nram no voj los nyaj tsis ntshai yom. Ze coob kawg li na. Ua yog, ze zus pom dhia pem nej kuas ntes kiag xwb yawg. Nab pov los. Rov qab los, tus ntses nrad yawg, nrad. Ntses coob dhau lawm ces tau li no, ntses thiaj tsis dim na. Rau npaj dias ces rau ntses tawm tas. Yam ntses, tsuas pom khiav zom zaws pem no xwb na. Ua, ib tug no loj kawg lawm. Ua. Ntses coob kawg li lawm. Yuav pas dub los. Txhom li no xwb lauj. Ntses coob kawg na me ntses, tab sis tsis muaj ub no daus ces rho tes ces daus tsis laib li lawm. Ntau lawm, tau nplooj ntau ntau lawm tiag. Tsawg zog tib si. Ua, xwb ob qho. Yus mam raug yus ho. Yus twb ntees raug. Ab pais ntim ntses no ces ab pais lauj. Laij los. Hliv tas los. Ces hliv ces no. Nqa cov koj pais nrad na. Ua, ci kom tag nrho ntag no. Ua, pais rau, cov ntawd los kom tag nrho thiab. Ua, ob tau ci thiaj siav na, ntau dhau lawm. Ua, tau luag noj. Yus pov hais tias noj tiag tiag los. Yus yuav noj ib tias, luag tias tau luag noj, tias nej noj na. Tau hab tau luag noj. Koj mog, koj mog. Cov twb los los ntawm no yog. Lawv yeej paub tas thiab, muab hais me nyuam ntses mas tiag me xwb coob kawg kiag yom. Rau qhov dej me npaum ces yog coob los coob kawg lawm. Rau dej me ntsis rau hauv, ces nws tub cia lawm. Laj tau. Tas muaj zog kawg ntu no yog khiav muaj zog tas tas li os. Koj tsis noj kua haus, mus pauv rau cov neeg haus no es no tiag mus txiv tsis ntses na. Tawg nws ntag, tawg nws ntag. Kuv tus nplooj to lawm pob. Lam mas li ko tsis yog lam siav lawm, tshaj li kuj nyiab lawm. Muab ua npog kiag saum tau. Ntawm no, cov no ces muab coj los ci na, coj los ci ib co ces coj los muab nplooj tsawb qhwv, nplooj tsawb qhwv rau hauv ces rau kua txob ntsev rau na, txiv nplooj na, muab nplooj kauv xwv xwb na. Noj thiaj qab na, ib pliag zoj cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, nkauj cov muam nrog peb noj mov na, noj su na. Muab ntses ci noj qab kawg li na. Muag ces haj siav. Ci no ces pob zeb tsis pom tawg xwb na. Pob zeb tsis pom tawg xwb na no. Noj mov na, ces lo lus no xwb. Nkauj cov muam na, nrog peb noj mov na. Nej ua ob yam na. Plaub tsib yam ho. Muaj pim txawj ya nyob dej. Ob tes noj mov. Neb cov nkauj pa twb txawj tuaj yos yus yuav. Kab nyob hauv dej, no tej yam no mus yos noj pem roob, nqis los xwb hais thiab. Nrog peb noj mov dab cov phooj ywg sawv daws. Hnub no ces cov kwv tij thiab txiv tub peb sawv daws txhob txwm yaum tuaj noj me nyuam ntses ua si no. Tuaj cais ib nyuag qhov me me tej no tab sis mas kuj laib ntau khuav nkaus li rau sawv daws los noj no. Peb nyob toj siab ntses tsis coob li. Qab kawg li no thiab, tam no los tshaib plab thiab. Cais tib nyuag qhov me twb tau mas dej teb chaws ces ntses coob tshaj plaws ntawm. Peb lub teb chaws no ces ua ntses noj ces noj tsis tag na. No ces muaj los kuj ho los saib peb sawv daws thiab ces peb thiaj li sib yaum tuaj noj ntses ua si no thiaj li hais cov kwv tij thiab coj txiv tuaj nrog peb noj ntses ua si raws kev lom zem no na. Es cov phooj cov ywg los nrog peb noj noj thiab. Noj me nyuam ntses no los ntev kawg mam li tau noj qab kawg na. Los yog noj ntses thas mas xaj na. Cov ncu los qab tam cov ncu, cov ci los qab tam cov ci. Na, lwm los. kub kawg kiag yog. Muaj diav rho nplooj haus kua. Cov no ua tib yam ho. Tib yam. Muaj kua. Ntses no, ntses loj ntses me los siab los qab dua. Hnov qab kiag ces kuv noj mov qhuav, hnov qab, noj mov qab, muaj qab hnov qab tshaj. Tab hais mas koj tsis cia noj ib ob pluag puas los yog koj coj mus ib chim lawm ces tsis muaj ceem rov qab ceem lawm. Xav kom noj 10 pluag los nqaij. Nyob hauv dej no ces haus os. Thab ham nyob pem tsis huv na. Thab coj quav hauv dej thiab los. Deb los ntxwb. Nco kawg kom qoob li mas haj yam. Nco qab tau taub ntsaum tod. Kuv tsis pom na, peb los yog tod los xwb kuv thaiv tau. Thiab muaj taub ntsaum saw mas yog. Peb coj mus w ntses noj. Hauv yog muaj twg. Puas muaj me nyuam nyob hauv? Muab txiav rau hauv dej, rau dej hauv me nyuam dawb paug. Tau kuv ntxiav tsis muaj. Tau tsis noj. Noj paub noj. Noj tsis noj, noj tsis noj noj. Koj twb qab no xav. Qab. Qhov ntawd rhiab rhiab ces tua tib neeg pom plaub plaub na, ntshaw tsis rhiab. Yog qhov neeg ntshaw ne. Txua tus niag poj nrauj, plaub tug hle tais nrab, tus tshiav qhov pawg plaub hle tas, twb tsis ntshai a. Cov nej tsoom ntsev ntoo. Noj nws kab no tseem ntshai thiab. Cov ntsev ntoo no mas nyob rau kab ntawd mas yog ntau yom. Ua ntev kawg kiag no kuv yeej tsis tau tuaj rau ntsev no ib npawg lawm, ntev kiag li os, tsis nco qab li os. Ntev kiag tsis nco qab tias puas tau rau ntsev qhov twg li ntawd lawm. No tuaj rau ntsev los txawm kawg tiag. Tej cov mus mas yog muab piab rau mas yeej. Tam nej tuaj nkaus peb coj pov ntses noj ne. Ces nej ob tug noj kaus mom los tuaj tab tom nej peb tug na, nej yog noj kaus mom tuaj tab tom cuab tshav ne. Los ntses no no ne. Neb los ntses no no ne ces neb tuaj tab tom neb thev tshav na. Luag tsis hlub yus ces luag tsis kam tuaj qhov no lawm. Neeg tsis muaj dej ntshe tuag yom. Dej tsis muaj mov, tsis muaj dej thiab tais thiab mov. Ces neeg txoj sia. Yog tsis muaj dej no twb tsis noj, tsis muaj dej no. Ub, tsis muaj li, tuag xwb ne. Tej nas tej noog tej mov ua tau yog dej lauj. Ub, dej ua tsis tuag, mov ua tsis tuag. Mov ua tsis tuag, mov ua tsis tuag. Mov tom tseeb ces noj nroj los tau, noj dab tsi tau, tam me me no dej ces tsis muaj dej ces koj muaj mov muaj dab tsi, muaj nqaij los koj yim noj mas yim npua koj loj. Dej twb tsis muaj mov ne, nkees tas. Tab sis mov kuv ua tau. Li ntawd na, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam, cov poj pab txhawb kuv na, 93 ntes ntses li noj mov txog li no ces thaum kawg no thov foom lo lus zoo rau cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam txhua txhua tus kom khwv nyiaj tau nyiaj, khwv kub tau kub dawb. Mus hla fab txhob ntsej muag, mus tau fab txhob ntsej nkeeg, peb mam sib ntsib dua lwm daim video dua na. Ua tsaug ntau ntau.